Tommasì, eh. Tu è inutile che fingeva di dormire, eh? Io lo so che stai sveglio. Ah, susete. È na zozza proprio. Jamme, ja. Alzati. Guardate là, guardate. Guardate si è cosa. Nu cetrulo luongo luongo, guarda. All'età tua ancora dint' 'o lietto. Io quanno tenevo l'età tua a chest'ora, alle sette e mezza, figurati, sì, già stavo in piedi. Accompagnavo mio padre che doveva andare a lavorare. Ehi? Accompagnava fino alla porta, le baciava 'a mano perché allora c'era il rispetto per il genitore. Chiudeva 'a porta, me ne tornavo e mi coricavo un'altra volta, così mi facevo un altro paio d'ore di sonno. Jamme bello, va, Tommasì, susete. Fa un'anema e coraggio, eh, comme aggio fatto io, susete. Hai ragione, fa freddo, ma insomma, è meglio che ti sbrighi. Bella. Tutti a letto. Ehi. Ah, papà. Mamma mia. Tommasì, susete, va. Ja. Susete. È meglio che 'ntrunco aurienza, si no ce facimmo 'a croce a primma matina. 'A zuppa 'e latte! E chesto vuò fa tu, chesto vuò fa? 'A zuppa 'e latte, 'a cena, 'a colazione, 'o pranzo. Ah, susete. 'A zuppa 'e latte t' 'a vai a piglià dentro 'a cucina pecché nun tiene 'e servitori, eh? Se non me la portate dentro il letto, non mi soso. No, tu ti sosi, si no te faccio jì a cuccà 'o spitale, 'e capito? Abbiamo squagliato la colla, i caffè, tiè tiè, arò t' 'a metto? Ccà, miettela ccà. Io nun capisco tu stu presepio che 'o fai a fa', tempo sprecato, denaro che se ne va, venesse a meno buono. Non viene neanche bene. Eh già, 'o sapisse che non viene bene. Io facevo, sono stato il padre dei presepi, quando veniva Natale venivano a chiedere consigli a me. Mo, mo viene lui e dice che non viene bene. Ehi, ehi, a me non mi piace. Questo lo dice perché vuoi fare il giovane moderno che non ti piace il presepe, ma come il presepe che piace a tutti quanti, che è una cosa commovente. No, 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 qua giovane, no, quello proprio non mi piace. Ma che aggia fa? Non mi piace, non mi piace e basta. Oh. Susete, hai capito susete? 'A zuppa 'e latte! Alzate, bella 'e mammà! E beh, siente, eh? Si le porta 'a zuppa 'e latte dint' 'o lietto quando è certo 'e Dio stammatina ve mengo 'a coppa abbascio a tutte e due. Eh, per la galera l'hai cresciuto, per la galera! Ah, chillo mò se sosa! Sì, chillo là, che, che, eh. È cominciato il telegrafo senza filo, è cominciato. Susete, bella 'e mammà, susete, te lava tanto bella e mammà te prepara nu bello zuppone. L'ha fatta! 'O zuppone si 'o vo' s'alza e s' 'o va a piglià dentro 'a cucina pecché nun tiene 'e servitù. Che è una serva tua madre, eh? È una serva? Tua madre non serve. Pasqualino s'è alzato.